Шупашкарта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Садовый микрорайонта пурӑнакансем ӑна питӗ кӗтнӗ. Кунта черет пысӑк. Шкул ҫулне ҫитменнисен учреждени малтан 240 вырӑнлӑ палланӑ. Унтан улшӑнусем кӗртсе тата 100 ача ытларах ҫӳремелле тунӑ. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Юрӑсем, ташӑсем тата вӑйӑсем. Ача садне уҫнипе пӗрлех кунта Акатуй та ирттерчӗҫ. Ачасем тӑван халӑх йӑли-йӗркине пӗлме тивӗҫ. Хӑнасене чӑваш апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхма тата вӑйӑсене хутшӑнма сӗнчӗҫ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тухӑ урама, тӑваттӑ, пилӗк, улттӑ, вӑйӑ выляма. Садикре пысӑк залсем тата вылямалли вырӑнсем, психолог тата логопед пӳлӗмӗсем. Ачасене аталантарма хальхи йышши хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене вӗрентетӗр ачасене? Вӗсене те вӗрентетпӗр. Психолог тем те вӗрентет. Ӑнӑҫлӑ вӗренеҫҫӗ. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ психологипе заниматься тума. Вӑл сирӗнтен килет те? Пиртен килет. Питӗ хамӑн ӗҫе юрататӑп. Чӗрисене хускатмашкӑн. Да. Чӗрисене хускатмасан йывӑр вӗт ачасемпе Ой, калаҫма. пӗр-пӗринчен тӑраҫҫӗ кӗтсе, хӑҫан мана илетӗр выляма теҫҫӗ. Ачасене бассейнра ишме вӗрентме пӗчӗкренех виҫӗ ҫултанах вӗрентме пулать. Музыкальный залра пӗтӗм оборудование пур. Юрлама, ташлама вӗренме. Физкультурный залра ачасем чупма, выляма пултараҫҫӗ. Людмила Ремесловӑшӑн бассейн чи юратнӑ вырӑн. Хӗрарӑм кунта инструктор пулса ӗҫлет. Садикри хӑйӗн хӗрачи валли те вырӑн тупӑннишӗн хӗпӗртенӗ вӑл. Учреждени малтан 240 ача йышӑнмаллискер пулнӑ. Анчах та хула влаҫӗсем хушма вырӑнсем тумалли майсем тупнӑ. Халӗ кунта 340 вӗренекен ҫӳреме пултарать. Садовый микрорайонта садик ыйтӑвӗ ҫивӗч. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ пепкисене хулан ытти районӗсенчи учрежденисене илсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ садик, паллах, черете пӗтереймӗ. Кӑҫал 12 ушкӑна виҫӗ-тӑватӑ ҫулти ачасене йышӑннӑ. Тепӗр ҫултан кунтан никам та тухса каймӗ. Виҫӗ ҫултисене ҫӗнӗрен илме пултараймӗҫ. Телейлӗ билет туртса кӑларнисене ӑста педагогсем кӗтеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗнче ҫӗнӗ методикӑсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ача садне хута яма республика бюджетӗнчен 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗрлӗ хатӗр туянма тата хушма вырӑнсем тума хула тепӗр ултӑ миллион тенкӗ хушнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ача сачӗсене тумалли федераци программи вӗҫленнӗ пулин те республикӑра ку енӗпе малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта кӑна тӑватӑ ача сачӗ уҫӑлӗ. Ҫу вӗҫлениччен вӗсем Ҫӗнӗ хулара тата Алькеш поселокӗнче ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валентина Алексеева, Павел Иритков.